Sob jirpo tangsi lo yo. DSLR pen photo si click. Dolang yo. Pu sar dolang yo. Sar dolang. Sar atum dopin lang yo. Jo. Sar, hi. Bhai ado, bhai lo lake. Korte lo. Anke pu ta dolang yo. Jirpo lo lake. Ajakan mepik mane dak di, place mepik ah. Place mepik yo, chiklik mane. Mepik lo mane nangtum ta. Nangtha. Nangtum ta bang tha dak chiklik aphan Okoreng Higher Secondary. Nangning bang ke mane. Feeling pura enjoy. Enjoy lo mane, enjoy lo de. Jo guys, DSLR tan lo lake jirpo. To guys, welcome back to my YouTube channel. To guys, pini ba nelitum pilo dak Okoreng Higher Secondary Stadium field along mane nelitum jo. Mane jirpo atum pen mane pini photo tang shoot pejar mane jirpo atum pen jo la lang ha guys. So mane pini nelitum mane photo shoot longle ong mane DSLR camera pen si nelitum photo shoot mane nangtum pini a video bang lasi an cholo. Lasi nangtum photo shoot bang son mane nelitum nanglang tha de guys, jirpo atum pen jo guys. Nanglang na jo. Jo ne jirpo tangsi lo. Jo guys, jo la ha. Non si guys, ta mane stadium field non si bonai mi lang guys, jo la ha jo. Jo guys, lahenlo, la ne jirpo atum lo guys, jo lahenlo jo. Jo guys, jo sob jirpo tangsi lo jo. DSLR pen photo si click. Dolang jo. Pu sar dolang jo. Sar dolang. Sar atum dopin lang jo. Jo. Sar, hi pu tha te pu ho. Jo. Anke boss atum dolang jo. Jo. Bhai ado, bhai lo lake. Korte lo. Anke pu ta dolang jo. Jirpo lo lake. La jirpo lo ta jo. Photo chiklik koson lo? Lang mesen, lang mesen. Ajakan mepik mane dak di, place mepik ah. Place mepik yo, chiklik mane. Mepik lo mane nangtum ta. Nangtha. Nangtum ta bang tha dak chiklik aphan Okoreng Higher Secondary mane stadium field along lo lake. To guys, te nangtum koson lo? To bhai koson lo te nangli, nang mane DSLR pen chiklik koson lo nangning bang ke mane? Feeling pura enjoy. Enjoy lo mane, enjoy lo de. Jo guys, DSLR tan lo lake jirpo ke jo. Jo, otan lo. Lasi nangtum jo, a place ke lang lo guys, lang jo, jo. Mane non si bonai bom lang guys, lang ha. Mane la kangni dem ilitum kelang di mang tang lo guys, jo. Jo lang ha guys, jo. Jo lang guys, jo. Mepik alo. Non si ke-im bom lang jo guys, jo. Jo guys, lang jo. Pu khina kehidi angse lo guys, jo. Pu kehidi lo jo guys. Lake nelitum arong lo guys, pini ba nelitum mane ne keng pensi kevang guys, mane nelitum tebok helo mane helo bing lang jo. Helo mane sami nelitum ekeng pensi pini nangkelang puja lo jirpo atum pen jo. Mane lalo, lasi nanglang atum jo lang guys jo. Lang mepik an jo. Stadium field jo. To guys, neta football khela ke nening dok pik an mo arnisi bak dak nangpathu dun lo vekji kedi guys, mane nelitum a nerong mang helo ede mati di, mane dak nelitum nangpathu vekji arnisi bak. Mane longte chance longte ho jal he. To guys, lasi lang jo. To guys, lasi jo. Jirpo atum nangde lo guys jo. Jo guys. To guys, nang pan. To ko nang pan kling ko bom pen nang klik klik pin mati jo. Mane labang off non. Oh. Video le sun pang. To guys, nelitum de de, mane video bang chethai lang pa jalo. Mane bina nelitum photo hai chesut lang. Lasi nangtum nang bom ne guys video ma. To guys, nang langtum ra bang ha kelangji aphan he. Mane lang mepik an adim jo. Mane kom photo le chiklik sami mepik an jo. Lang jo. A place mepik an jo. Lake methang ke polo ke di jo. Karbi symbol lo lake jo. Lang color ke lake. Lasi nangtum video bang lang guys de lapen channel along subscribe lang de please pen saka mo share non jirpo jirpi atum aphan sami share non guys. Lo monit mane neli mata ke neli all Karbi Anglong ride pu sami neli kuri ingtung pin guys. Lasi nangtum aphan mo all in Karbi Anglong ride sami neli kuripo. Lasi nanglitum aphan un-an neli nangpaklang po he. Lapen channel bang subscribe bang lapen jirpo jirpi atum aphan sami share bang guys. Lasi nangtum de video bang nanglang atum mo nelitum non video bang chiklik lang de guys lasi. Non mane photo bang chesut lang lasi nangtum video bang bom guys.